Gracelino na casa. Não, não ta salta, não dá um salto na mundial. Yeah. Com atleta de alta categoria pessoal na casa, Gracelino Barbosa, cá. Nosso programa gerou um pulo diretamente de Ponta Gato para Mundial. Hoje não tem nenhum um campeão de mundo na, na várias competições a nível mundial. Ele que nasce lá assim na Cojibicho, cá. Com que um beijo alguém tá falando na Cojibicho, na busca bicho. Ataja bicho. Que dura que calcetaram. Ouvi ter memes tá falando com tantas medalhas que o ganha que vai na calcetava Cojibicho só de medalhas. Vinícius de Catapurra, mano. Ah, é? Aquele comigo, não? O que é aquele? Não, não. O cara, você ganha medalha, ganha medalha. Então, você naquela polêmica de Cojibicho, e botaram pedra para calcetamento, zona, assim, só tá durada. Claro, então já que esse cara também gracinho, você tá ganhando medalha. Não acrescenta só com bronze, com ouro. Com... Sim, ó, se depender da minha mãe, se calhar eu só fazer. Oh, não. Na altura ganhava medalhas na Tailândia, três medalhas. E depois eles ofereciam um cartaz grande. Yeah. Canto antiga, para fora. Eu tenho encontro com o presidente da República, guardando aquelas medalhas ali e aqueles cartaz, um cartaz grande de meu, um poste grande. Oh, canto me acha aquele poste prendar na poste de coisa bicho. Acha medalha que tem que estar a buscar lá, lá casa de alguém. Ele falou, onde que aquilo é medalha? Será que é nuna? Será que não? Ele medalha, eu estou botando alguém assim. Só orgulho, não? Só orgulho. Só orgulho para presidente. Porque não tem isso na Tarrafal, tipo, nunca sei, na zona ou vizinhanças. Se você não compra um geleira novo, uma coisa nova, uma coisa de som, vizinhos te chega para hoje, tipo para batiza. Um bestinha. Gosto, yeah. Como tu fez isso? Gosto que você está sentindo assim. Um bestinha isso de proximidade entre vizinhança, entendeu? Então compra uma coisa nova, vizinhos te reúnem também, tá festeja. Menos ciúmes, mais interajuda, Yeah. mais tenta saber aquele outro mal que está naquele Sim, outro lado. para aquele outro progride, cara, mais aquilo de incentivo e também espelha para que também um dia não tem de nós, também para não ter aquele dia de ter uma vizinhança para vir comemorar. E na Ponta Gata, então, a maioria das casas ali foi construída à base de amizade, que esse tempo. Tipo, que te pagaram ninguém para fazer o alojamento. Era pessoas que se juntavam para fazer aquela parte final, era mesmo para construir. Ok. Que a zona ali branca também é tchau. Yeah. A mim, que a zona ali também de vez em quando. Yeah. Que minha avó trazia a mim para Ponta Gato e como Santos, que era só para mim, ele casa Pedro, para mim tomava pó. Yeah. Ok? Pedro da jiba na mesmo. Pintou pó. Pedro tá de jiba na alguém. Era um senhor que toda vez que fazia coisas mareado, os pais te traziam boli para vir da jiba na bom. Que Yeah. yeah. tem a noção disto. Que era um capaz. Trazia para vender o conselho para dar na bom. O senhor que nem que conchou, se deu na culpa, se deu curada para morrer. Ele que é chefe. Ele que é chefe. Juiz da comunidade. Bom, pessoal, o homem que está ali na frente é que qualquer alguém, seu nome é Gracelino Barbosa, como eu falei no início. Um que é orgulhado no chão, que está continua a orgulhar Cabo Verde, único é bem, porque conquista campeão do mundo é que todo dia, é que para qualquer um, que é um luta árduo. E horas que não estou é Gracelino, nunca sei uma coisa, aquela sensação, não começa a dila próprio. Tive um momento que você está a fazer desfile de atletas que você está indo para jogos e Gracelino está a ficar ele só, assim, tá bem assim. Eu falei, pô, tudo que as outras e comitiva de países está lá em grupo, só e Gracelino, ele só, eu falei, assim, qual é? Como que ele só? Como que ele só? Mas o que está sentindo, Gracelino? Está sentindo mesmo, está bolso mesmo? Ou qual que é a sensação, a hora que está naquele momento? Por momentos, sim, está sentindo está bolso. Yeah. Está sentindo está está abandonar, está está entregar a lente. Yeah. Sei, mas naquele momento, naquele momento crucial, onde que você faz o fora do país, porque você está a representar. E a mim está sempre preocupado, hoje assim, sentia a minha comitiva ali, assim, ou sentia um alguém que está a papiar crioulo, às vezes, é algum, é, busca sempre algo que te parece, Yeah. aquele que boé, e então você busca simplesmente estar perto de comunidade, e naquele país, botar Tailândia, onde tem Cabo Verde na Tailândia, pode ter, mas Yeah. que tem, tá fica a procura. Então, a hora que o Tabaré representa, é uma bandeira para o carrega, e tem muitas coisas, tem alguns em cada carrega, algumas coisas, alguns emblemas, porque a minha missão. Então, é mi ku telemóvel na mão ki ka ten komitiva di, di komunikason sosial pa kubri. Então, N ta atxa sempri ma é importanti pessoa sabe kuse ki sa ta faze, ki é importanti, porque é un di nhas mison kantu N dexa seleson di Portugal foi realmenti mostra ma nascidu e crescidu na Codje Bicho nu pode ganha medalha por ser campeão do mundo. Então, kantu muda di seleson, sempri nha ideia foi tudu ki N ta faze é importanti pa más pikinoti rapara ou observa mo ki sa ta kontise, simplesmente pa das moral e pa es akredita ma di pé na txon nu pode bai longe, nu pode entra pista, nu pode ganha. Mas é triste, sim, só djobe di ponto de vista geral, é triste bu sta ta representa bu país e bu sta bo só, bu sta representa un nason e kel nason bu sta ta xinti bo só. Me ami ku nha telemóvel na mão ta filma, ku nha bandeira na kel outro ta. Mas importante é ki N prepara pa aquele dia. N sta lá preparado. N ka sta despreparado. É que é algo que é sorte. E mim ta acredita pouco na sorte se bu ka trabadja. Por acaso, tipo, tem muito além disso. E horas que eu estou um atleta moda bom, que deixa Portugal, um país que recebeu o direito e que deu tudo aquela expertise em termos de desportista para você, tá? Bu também representa um terra que hoje eu nasce e se calhar outra gente nunca sabe se é ter mais orgulho de saber que você tá carrega uma bandeira de terra natal, ni que o mãe está para mãe hoje o filho, filho lá que tá carrega essa bandeira de Cabo Verde, tudo aquele orgulho, mas junto que ele tem outras coisas que você tá a larga mão, que se calhar é mais vantajoso em termos financeiros, em termos de reconhecimento, que os outros países estão a dar para um atleta mora Gracelino. Só por exemplo, bu ta perde txeu kuza. Bu ta perde txeu kuza di más fácil pa más complicado. E, por exemplo, quando estava para Portugal, não tinha patrocínio, um co-patrocínio da Adidas, ok? Me era completamente vestido para Adidas em relação a Portugal. Tinha apoios através de bancos de Portugal que estavam apoios simplesmente, subsídios, tinha tudo isso. E mim tinha um treinador português, que é um treinador português que era presidente de federação de atletismo na Portugal. E então, quando anunciei uma deixa, não tive que mudar de treinador. Que foi fácil? Não, tive que mudar mesmo de treinador. Mas então aquela decisão assim, foi fácil ou modi? Não, que foi fácil. Que foi fácil para modi. A hora que você está para um país que ainda que está organizado, é ter o medo. É ter o medo para modi que sabe que você está bate. Mas também ter força ao mesmo tempo, mas você está começa um projeto novo. Então, fala sempre que os grandes combatentes é aquele que leva na cu ou leva porrada, uhum. simplesmente abre caminho para que coisas aconteçam de outra maneira. Então, alguém tem que estar a costa um dia e alguém tem que te mostrar realmente, mas não devia batalhar. Mas perde coisa. Então, oh, só um exemplo. Primeiro campeonato que eu fiz para Cabo Verde, 6 dias antes, nunca sabia se estava. 6 dias nunca sabia se estava. Mas a gente tinha preparado basicamente porque a gente só ligava para instituições, em que só tinha resposta, mesmo o comitê, que sabia, falava a mim se estava ou não. E então, a estratégia foi: mestre dinheiro. E quem dinheiro. E na altura não tinha uma loja, não tinha uma loja de produtos africanos no Porto. E ligou um amigo meu que estava super interessado naquela loja, falou: "Está bem na loja, mas só se comprar um negócio ali." E era preço que me estava para o campeonato do mundo. E bem de loja. Bem de se ensina, ok? Também podia ganhar medalha. Em vez de se ensina e, no entanto, pega aquele dinheiro, faz pagamento, liga para o comitê, hoje, dinheiro que ela disponibiliza de minha bolso, nós paga aquele que nós tem que estar paga na Federação Internacional e minha passagem e tudo mais. Mesmo que nós nós carreguemos um bolsão mais tarde, mas a mim tem que estar para aquele campeonato. Mas é um chamamento para amor, para sabia, mas podia fazer alguma coisa de brilhante e mesmo que conseguia, queria baba mesmo. Entende? Bom, não tinha mínimos. Uma coisa é bu, é você luta, você luta pode ter mínimos para participar num campeonato, outra coisa é ter um mínimos para estar lá e depois de que pode candidato a pódio, porque está também. Não, bem, fantástico Tailândia. Compra uma passagem. Hiper, hiper e barato. Mas é passagem que sima ki e leba-m, e leba-m perto de Tailândia, torna traze-m. N bai Itália, N bai Espanha, kes low cost ki N kunpra. Yeah, yeah. Kantu txiga Tailândia, dos dia antis, un dia antis, yeah, por acaso, e ora ki sta, ora ki sta dia la, li sta noti. Nton, quer dizer, nha fuso horário sta totalmente trocado. Ta komplika txeu, né? Ah, dia di kompetison, Ami sta xeiu di sonu. So txiga noti, Marcelino ka ta konsigi durmi mas. E anton N fla, no me, N ten ki ta konsigi algun kuza, N ten ki ta tenta relaxa. E Tailândia é un kalor stremu. Ma dia di prova, N ka sai, spiritu di Ricky Simboa kre entra na mi. Enton, primeru prova, mes final, N konsigi. Final di 110, 110 metros barreiras. Uhum. Recorde do mundo. Oh, minha mãe, foi incrível. Segundo prova, era de tarde. 400 metros barreiras, recorde do mundo. Ouro. Eu estava super contente. Aquele outro dia, foi na. Yeah, já ganhei tudo. 400 metros. Ganhei medalha de ouro também. Então foi, foi algo que foi cima, que foi um prêmio Yeah. para para tudo aquilo que eu queria, para tudo aquilo que eu desejava. E para quem que estava lá? Isso. Isso. Mas é uma máquina, bra. Só isso. Mas é tipo, em termos de que os outros atletas, este é o mesmo desafio que bom, tipo que estava lá na competição, este tinha o mesmo desafio que bom ou Em termos de que os outros atletas, nenhum. Que até num campeonato que vai que um atleta vai só. Para Eu começar. Só estou a fazer atletismo há 21 anos. ah. Yeah. Nunca que me vai que tive comitivas que vai atleta ele só. Yeah. Guiné, Moçambique, que esses países que não podem falar, mas se calhar não podem estar em termos de igualdade, nenhum cada vez só. É sempre saber com vocês comitiva. Mas seja isto, um chefe de equipa, para me fazer lá de chefe de equipa, porque lá se buca fazer de chefe de equipa para reuniões, buca tá conseguir, buca tá conseguir participar, tem que estar para mostrar, mostrar lá, para dar um crachá e tudo mais para para competição. Mas do resto, não tá falando sempre que tá trazendo parte positivas de tudo. Hoje ainda fala, ainda fala cinco, quase seis línguas, ok? Então, não tive que debruir, não tive que Yeah. lutar para para conseguir onde quis. Então, só tem que sentir feliz com isso. E, por exemplo, nesse caso, se eu tinha pelo menos outras pessoas, ou representantes, ou coisa assim, que podia fazer algum protocolo, talvez ele podia ser mais visto e tinha mais benefícios. Por exemplo, imagina, você estava para um campeonato a nível internacional, por destaque, por destacar, por ser algum visigolo, empresário, alguma coisa, que às vezes a falta chega perto, você entende, para trazer alguma vantagem na representação, que às vezes está falha porque tem lá. Então, tá mas não perde. Yeah. Ganha medalhas de ouro, mas tá mas Cabo Verde em alguns momentos não perde. Então foi para modo que tá mas não perde. Se me sabe, mas mas boy campeão do mundo e mas tem possibilidade de medalha, lógico ainda basou de jornalista por trás. Yeah. Para começar. Questão né? de bem de turismo, Sim, bem sim. de país, bem de imagem, bem de tudo aquilo que não pode trazer para nos canaliza para o nosso país. Yeah. Fazer mundo hoje, hoje, enquanto atleta, você entende? E então tá nesse naquele variante tá tipo no perde show, para modo nunca foi usado naquele aspecto ali. Para modo tá tipo no na Cabo Verde tá paira teu ciúmes em vez. Tá paira teu nome com cheio pena chão, lá de coibicho nunca pode. Ah, é um alguém. Você entende? Nunca pode tá mostrando mas mas ele é alguma coisa, porque senão é taxa. Você entende? Então para sempre que não tem problema da jogo que ele que de da de jogo que ele que de jogo Yeah. e da mundo também que ele que ele merece e atletas também e simplesmente dele seu valor tchau. Então dá-te isso nossa terra não acaba com perder Tá perde tchau. Igual se você fala em termos de turismo, vou bem você ali num evento que é voltado também para turismo, que é um festival de desporto, mas também com foco na turismo. Como que você está a ser e qual que é a visão que você traz para esse evento? Hoje é um evento que foi um menina mulher, ok? Que é de Hello Cabo Verde, assim? É de Hello Cabo Verde, e que tive iniciativa dela mesmo, ok? De mudar. É um jurista desportivo, uma mulher extraordinária mesmo, Yeah. que tem estado, nasce e cria na diáspora, mas mesmo assim E ta odja Cabo, e ta xinti Cabo Verde e é cabo-verdiano, sa ntende? Então e ten stadu ta puxa apoios e ajudas internacionais, FIFA, federasons internacional di di basket, handibol, es ta li ta luta pa kriason di di seleson di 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 futsal, ki pa ba kumesa representa Cabo Verde, porque nu sabe ma na futsal tambe ken ki ta djuga? No ta pasa, no ta djuga mas futsal ki futebol 11. Ten txeu talentu. Ten txeu talentu. Então N ten stadu ta luta na kel aspecto li, faze-m konviti, N tive ki pidi konje, folga, feria na na nha trabadju pa N blokia duranti un semana pa N ben li pa N atxa un kauza grandi ki ten stadu ta panha tudu. E traze el so e konsigi apoius pa traze pesoas di várius pontus di ilha i atletas. E traze olerus tanbe ki é pa ben odja na basket i na futebol ki ta djuga ki é trenadoris i dirijentis na Fransa pa ben odja nos talentus realmenti ki Kabu Verdi ten stadu ta bai lonji na disportu. Ok, Kabu Verdi ten, N ta fla senpri ten stadu ta ten ki disportu ten stadu ta enkaminha más di ki própi guvernu, N ta fla isu na kel aspectu li, porque N divia akonpanhaba tudu kel kel perkursus di ki disportu ten stadu ta toma i N ben sinplismenti pa mi transmiti un bokadu di speriensia ku ku minis na Santa Cruz, na São Miguel, na Praia. Então simplesmente num aspecto de mostrar que não deve jogar desporto num cenário diferente. Desporto é que só brinca, ok? Desporto é que só não vai divirte. Desporto hoje em dia pode ser um meio de turismo e um meio que está ligado também a turismo e pode ser uma forma de salvar a vida e fazer teu, teu, teu pessoas acreditam de que não pode ir longe através do desporto. E, tem, e é alinhado também a educação. Yeah. Ok. E ta kaba pa komati tudu kela i i sa ta flaba ma ma u ki bu fazi si kalhar ki bu ten feitu e da bu kosta pa ser batidu mas pa pripara kaminhu pa novus jerason ki sa ta ben ki podi atxa fasilidadi dja na kes barera ki bo dja bu konsigi ultrapasa pa dja pa es ka atxa barera mas pa ser so bonor so kuzas bon i so tra proveitu di kel ki bu faze i ki bu ten stadu ta faze na bu perkursu. 8 anu atras ô kuazi la, nu ta bai pa Brazil, nu ta odja Gracelino ta resebe medalha di bronzi, é terseru klasifikadu, ma bu festeja más ki kel brother ki ganha primeru lugar, mo. Festeja, foi kel momentu markanti, foi un momentu ki nunka, aliás é inposível di skese. Não porque foi primeiro atleta que ganha medalha Paralímpica pa Cabo Verde, mas simplesmente porque foi um grito, foi um grito até aquele ponto de boca aberto. Minha mãe falou, mo, tem bocona, nunca sabia. Foi simplesmente um grito de tudo, tudo percurso que faz. Tudo, é cima que me esteve subia, subia aquela montanha, porque eu queria experimentar aquela sensação. Hoje ainda fala, e pessoas estão a me um bocado triste ou um bocado estranho, fala, mas a mim está falando, a mim é alguém que vive em sonho. A mim é feliz porque vive tudo que alguém quis viver como atleta. Acorda, vive de desporto, organiza minha, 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 minha percurso desportivo, minha competição, chega e ganha medalha, faz coisas que sempre quis chegar. Hoje isso vou falar, aquele que coisa que entregar em casa, coisa que entregar em. Não sei, mas vive desporto de uma forma diferente hoje, mas ganha tudo aquilo que quis ganhar, ok? Tudo aquilo que quis fazer, também faz. Então por isso estou falando, me é feliz. E me é feliz porque quem reinventa um novo ser humano. Isso está levando eu na minha ponto de vista pessoal, ok? Também a passar. A minha criança que pessoas hoje estão já sorridente, me para coisas que me passa, poucos, muitas vezes não dá conta, coisas que me passa para meu irmão que vive junto comigo, tudo minha vida. É tá falando, é incrível tudo que ele faz. E ele está chorando por isso também. Porque é mesmo a ver por viver dentro de um casa que eu tenho coisas que eu passo, Por curiosidade, registrado com 8 anos de idade, inventado o nome na corrida. Porque não tinha que estar na escola aquele outro dia. 8 anos de idade quem, quem tive nome. Você está entendendo? Uma criança com 8 anos de idade que está dando o nome. E 8 anos de idade, porque tinha, era obrigado a escola naquela altura. Você entende? Isso é marcante como jovem, como criança, assim, tipo, lida com tudo isto. É a minha criança que, por exemplo, pessoas ainda lembram sempre que tive registro. Notorial di se papá. É un kriansa ki brigaba ku se mai. Era, mi era rebelde. Sempri N ta fla, isu si kela djuda-m na disportu, porque mi era rebelde, N ta diskuti ku kuza, mi N ka tinha medu di saltaba di altu matador, N ka tinha medu di di fazeba, di entra na gruta, di tudu kel ki tinha ki ta fazeba pa, nha korpu sta xeiu di markas i sikatrizis di di nha pasadu, a a propor di tudu kel trauma ku ta pasa i tudu kel ki asves nu ta pasa dentu di nos komunidadi, asves na bu ladu di bu kasa nu ka ta da konta di ki asves propi nu ta odja so na tilivizon na kanal brazilerus di joven ki ta pasa pa keli, asves nu ta txora porque é tristi, asves tanbe dentu di nos komunidadi ten txeu algen ki ta pasa pa txeu kuzas ki asves nu ka ta da konta porque nu ta atxa ah komu mi é pobri sima el si kalhar es ta pasa pa kel mesmu kuza. Nton Tudu kel kuzas é markanti i anton tudu nhas purkursu foi di ami reinventa. N obriga algen ta da nomi. Pesoas é inkrivel ki N inventa nha nomi Eurico. Ti oitanu N inventa nha nomi Eurico purki N kria tinha un nomi. Bu sta ntende? I N kria N kria pa pesoas rispeitaba mi. Senpri foi na na sentidu di N ten ki ta mostra ma mi era kapaz. N ten ki ta mostra pa pesoas odja-m ma N sta la. Bu sta ntende? Enton, pur isu N tinha ki ta studaba, ta organizaba, N tinha sta tipo, mi primeru di nha família a faze désimu sugundu anu. É un família ki ben di Santo Tomé i bu ka ten kel bazi. Un algen sen pai, un algen ki ka ten kel bazi dentu kaza, ki ningen ka sa ta pega livru pa studa, el so. Então, mas quando tá falado, bo que é bandido de casa. Bo que é ovelha negra dentro de casa. Então, tudo aquele percurso ali, então fala, sempre foi uma vingança comigo mesmo. Simplesmente nunca queria viver, nunca queria estar onde que queria estar. Não queria mudar como ser humano. Não queria mudar como, como um jovem, não queria mudar como uma pessoa na, na si todo. E isso só tá fazeba sentido sim alinhaba educação, desporto ao mesmo tempo. Luta, acredita em alguma coisa aqui. Pega em alguma coisa que te leva para algum lado. Não queria sair daquele mundo ali. Então, não te lembrava, hoje a mim, não queria sair do país a todo custo. A todo custo. E coisas que não te lembra que minha avó fazia para mim, que nunca te esqueço nunca, por exemplo, foi o facto de N konsigi nha ida a Portugal i N ka tinha dinheru pa paga pasajen. Nha avó pô mon na kabésa, mi ta prokura pesoa, ta liga pa algen na stranjeru, pelu ménus bu dinheru pasajen. Nau, nau, es pensa li ta txobe dinheru, nau, nau, nau. Enton nha avó ta ganhaba, nha avó ta ganhaba na altura na Kanbra Munisipal, el ta ganhaba 11, 12 kontu. I 11, 12 kontu ami sabia tudu alinhadu kuzê ki ta daba. Era un saku di aroz di 50 di 50 kilu ki N ta karegaba la Enpa pa N lebaba pa kaza. Era litru di óliu, era sal ki nu ta kunpraba i adju ki nu ta kunpraba la na merkadu bedju. Enton N sabia ma kel dinheru era kontadu i kel dinheru ta baba ti dia 21. Sabe? Nu ta alinhaba kuza ku midju na fixon, midju na bidon ki nu sabe ma nu ta popaba ku kel midju ki nu ta fazeba nos pipokas i nu ta faze pipokas na areia. Então tudo aquele coisa assim é só para falar de que nunca conta minha aquela história ali, por exemplo, para a comunicação social, porque tá achava sempre que um queria para alguém olhar de outra maneira. Alguém tem que olhar em cima em cima cria para alguém olhar. Inventa um outro personagem, inventa outra criança, inventa outro jovem. Sempre foi de reinventar alguma coisa. Pa pesoas rispeta-m pa kel ki N ta faze i non pa undi ki N ben. Bu sta ntende? Nton sénpri foi nha géra. I oji mi é un itérnu ribéldi na kel aspéktu li, purki sénpri N ta luta pa pa N ser ô pa odja-m di manera ki mi é. Bu sta ntende? Enton, tudu kel-li foi un bagajen ki oji N ta fla-u mi é filís. Ami é filís pamodi ami é un ser umanu ki N ka ta riklama ropa suju. Si bu N ka ta riklama kumida, kaza suju, pur izénplu, N ka ta riklama kumida ka ten, N ka ta riklama nada. Bu sta ntende? Purki N ta atxa di ki ami é filís. Oji ka ten, manhan nu ta atxa. Manhan nu ta raspidenti. Se ki pipokas nu ta mete na ria. Oji nu ka ta mete na ria, la sta txeu na mar la nu ta ben nu ta faze. Nton pur isu, ami é filís sima ami é. I tudu kel perkursu li di medalhas ki N ta ganha. Por inkrivel ki paresa, pesoas ta pensa ma N tene tudu midalha. N ten midalhas spadjadu. N tene muntis midalhas. N tene, oji mi é un atleta ki ten kuazi 20 i tal midalhas, entri oru, prata i bronzi. I nhas midalhas sta spadjadus pa kazas di pesoas ki mi N gosta del. Kes medalhas N ka ta odja-l purki pa mi N sabe kuandu ki N ganha-l kel sensason ki el da-m. Kel, kel feru. Kel feru oji ka ta signifika txeu kuza pa mi, ma kel momentu, kel kel kuzas ki N faze, enton mi é filis pa pur kauza disu. Ami é joven sima N fla-u ki oji N ta konsigi, mesmu sen ba ba ninhun, purki N ta nun kursu superior, N ta fala-u 6 lingua, ok? Dja N konxe 39 país, dja N ba kou ki Ki N ka pensaba ma nunka na vida N ta bai, ma N ta txiga di bai. Ki N ki viajen é di 12, 15 óra, bu sta ntende? Enton, un rapazinhu ki sai la di Kodje Bitxu, di un kaza ki nos éra, ki nos éra 6 dentu del, bu sta ntende? Ki ta durmiba riba riba di kama di padja, di kes padja di midju. Txiga undi ki N txiga i faze kuza ki N faze. N ka meste prédiu, N ka meste karu grandi Pa ser feliz. Kada kada algen ten se se stilu di vida. E minha stilu di vida foi kativa tudu kes mumentus li pa sinplimenti mostra mi mesmu mi era kapaz i N ta bai undi ki N kre. Pur isu mi é feliz pur isu. Oh no, felisidadi ta rezumi na kes kuza la. Mumentus ka ku ta ku ta ku ta raporta ki ta ki ta marka. Mundu konxeu komu vensedor, tipo pesoas kabuverdianu ta odjau la un vensedor, pesoa ki ganha, pesoa ki ki reprezenta Kabu Verdi, ki danu orgulhu, ki foi senpri un vensedor. Ou será ki nu sta preparadu pa pa un derota? Ou será ki na bu vida senpri foi vitória? No, bon tranka txeu. E ti inda N ta tranka i axu ki N ta tranka más. Porque mi ten mi ten fidju, então N ta luta pa es. Então sinplismenti atxa sima bu fla felisidadi é un stadu di spiritu. Oji bu sta dretu, ma amanhan bu kre sta más midjor. Então bu ta sta senpri ta buska algun kuza, senpri ta buska algun asesórius pa kuzas kontise. I komu atleta, N sta N sta Sta preska. Un fala, N staba ku, N staba na praia onti ta fla, ta fala ku uns, uns, uns kriansas la ta insentiva-s i es pergunta-m kantu anu ki N ten, N fla, N sta poku mezis di 40 anu. El fla, nau! Mo ku ten 40 anu? Inpusível. Bu sta ntende? Enton, N sta fla, tipo, é un perkursu di luta, é un perkursu di batalha, é un perkursu ki bo, bo mesmu difini un stilu di vida pa bo mesmu. Ten kuzas ki N fadja, Ki N kis, ki N kis fazeba. N gostaba di fazeba un kursu superior na altura, ma na altura N ka podia fazeba, purki N ka tinha posibilidadi di fazeba. Sinon, N staba na Purtugal i sin, i nu era obrigadu a a skodjeba kuze ki N divia fazeba, o o kume o more. I pegando nisu i voltando pa kel kiston ki N fazeba, si otus atletas ta sta na pe di igualdadi ku bo, Tipo, nu sabe ma é difísil lida, sabe, bo é bo atleta, é difísil fla no, mi é atleta i pontu i nada más. Na bu realidadi, no na realidadi kauverdianu. Kes otus atleta tanbe es ten mesmu dilema na na ses ki ki ta konpiti a altu nível, es ten mesmu dilema ki ki isu ki es ten ki faze otus trabadju ou didika otus ora tantus ora di pa otus trabadju pa es pa i tanbe jugandu ku ku ser atleta. Impossível. É impossível na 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 ta flau na kes na kes atletas ki ta bai pa campeonato por mínimos, es ten obrigatoriamente un bolsa, bolsa, ok? Un bolsa ki ta facilita-s sta la na casa ta prepara. Bu ta trabadja dos bes, é impossível, é é é lógico ki bu ta sta mas cansadu ki ken ki trabadja un bes. Bu ta trabadja na bu vida normal. Yeah. I minha trabadju mi é, mi é tékniku di asensor. Mi ta faze elevador, parti eletrik i eletronik i uh, elevador é pezu, elevador é bu ta sta, bu ta perde horas, bu ta faze depanaji. Uh, então é ta iziji txeu di bo. Txeu di bo porque uh, é un profison txeu di, di seguransa. Yeah. Bu ten ki ta Kuida di kel elevador sima kuida di un avion ki sta ta labanta na altura, purki sta vida di pesoas en jogu, ok? Nton bu ta sta totalmenti tudu dia ta pensa, ta ta aji kuzê ki sta eradu, kuzê ki N debe faze pur kiston di di siguransa pa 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 klientis. I i dipôs ku sai bu tene otu kuzas ki é bu bu trenus ki pode faze, bu trenus ki ten ki ta kunpril, ok? Nton tudu isu é un izijénsia ki si bu tinha posibilidadi di ka faze-l so pa diskansa, ok? Pa pa kaza, pa diskansa, pa alimenta dretu, e ta da-u un bagajen diferenti pa bu entra na kanpionatu perna levi, ku korpu levi, ku menti levi, sen preokupason di N ben mison, N ten ki ta ba runion X antis di konpitison, N ten ki leba bandera di Kabu Verdi, N ten ki leba inu pa es pa es lé, pa es odja, pa es mete dipôs si bu ganha medalha ô nau, é obrigatóriu. I tudu kel kuzas la e ta disgasta-u. Imajina mi bai so pa. É diferenti, pur izénplu, un kau ki bu bai, un fésta ki bu bai. Pa ba partisipa, pa ba, só pa ba partisipa naquele festa, tipo um festa que você te organiza. Yeah. Um festa que você te organiza. Ainda para participa. Ainda pa partisipa. Bo que você tá fazer palco, bo que você tá prepara que ainda para canta. E dura. Então tem feito tudo, faz tudo nesse. Tudo isso. E é incrível que me está na, na, na reta final da minha carreira. Yeah. Então fazia últimos jogos na Paris, né? Ok. Mais 4 anos que tá espera, que tá consigo, o corpo que tá aguenta mesmo, ok? E então está a ser um despedida mesmo, está a ser minha despedida e despedida com o dever cumprido, é? Despedida com o dever cumprido. Então fala sempre que experiência que já ganha, experiência que já ganha lá mundo fora. Hoje em dia, que tem nada que está assustando e é por isso que muito, muito bem tá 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 falando de que esse que tá usa isto também, porque tanto como atleta não foi tão usado e depois gosto que essa de desporto acredita também que ainda que está a ser usado como deve ser, porque é cima, então sempre não, não gosto de lembrar que não morre. Não gosto de lembrar, ó, como grande homem, mas eu podia salvar a mim, podia salvar a mim enquanto não está. Brara, pensei que falou, tem desse, te pediu 5 conto para pôr o catarão, catarão, mas espero que uma hora para comprar caixão de 50 conto para entrar. Um bom fato na Zara, pode. Complicado esse mundo ali, ah? E bom, e bom, tem que reivindicar o teu, tem que posicionar mesmo sem medo de qualquer represália que pode sofrer, se calhar nunca tem medo disso. Tem intervenido na questões disso, de reconhecimento meritório, cara, que Bobo tem como atleta que a nível internacional representa um país e consegue medalha. Está lá, às vezes, na, escrito lá, uma, me, me, me deve ter reconhecimento de Estado, de quem que de parte de governo, para aquele atleta, para aquele atleta, para incentivo e para continuar a fazer aquela prestação que faz a nível mundial. Não sabe até que ponto isso hoje na Cabo Verde tem sido respeitado e se eles conseguem quebrar aquela barreira em termos de impedimento para que ela ser feito. Bom, eu falo, mas isto continua, então falo para morrer que isto continua. O que ainda conta é que a mim tem um bala e é capaz de estar na guerra, ok? Puntacha me, que pode brigar com a nação. Se for de ponto de vista de situação que está a sentir, que não está a briga contra muito alien. Você mora que está a briga com muito alien porque está 20 anos no atletismo e naquele 20 anos de percurso de alto rendimento, políticos mudam sempre. E a guerra é um só. Cada um também toma aquele mesmo guerra que está agora. Você entende? Você está briga para a mesma situação. Você está briga para a mesma situação, mas só alguém está bem, está bem, está bem, está bem, você briga, você entende? Você continua aquele percurso. Cima que está tá renova, tá renova, tá renova. É algo que, no entanto, é triste. Você entende? Puta representa bu caça que vai dar briga com caça. Você entende? É estranho. Coisas que não pode ainda, mas não conversa. Você entende? Depende escuro. Ok, deve era escuro, nunca te gosto. Manhã tarde, ou tarde ainda não. Ou manhã. Ou não pode hoje a forma levar aquele copo ali depois não tá indo ele. Ou nunca te doer, mas sabe modo, meu. Sabe mandeu. Um dia pode dar, você entende? Tudo isto é uma forma de lida e conversação. Pessoas têm papo, não é ser humano. E ainda por cima com alguém que estuda. Yeah. Mas, Paris em festa, brevemente, na verão. Paris está em festa. Uma que está a ser preparativo de boa representação nesse palco de mundo que tem que Paris gosta e esse ano é palco para receber Jogos Olímpicos. Um pouco indeciso a nível, por exemplo, de escolher onde que você estava estágio, por questão mesmo de tempo, porque todo ano um alguém que está trabalhando na Europa ele tem mínimo, ele tem 30 dias ou ele tem 20 e poucos dias de férias. Então, minha férias eu estou usando para desporto e para atletismo. Então, tem que ter julga em relação às minhas férias, onde que pode estar mais rápido, para casa, tá perto dias para aquele dia ser mais ligado a Paris, para ir com mais tempo a Paris, ter tempo para descansar, para relaxar, para estar mais tranquilo para a competição. Então tem que estar naquele jogo lá, bom, hoje, que então articula e organiza, mas acredito que sempre botou já lá mesmo que fica último lugar, está ali assim, Está lá. Renir, porque incre, também tem que passar a meta. E hoje uma questão em termos a nível de di ma kes fla kes cenas di pontuason ranking di ranking yeah sa sugundu na Áfrika sugundu na Áfrika sa sugundu na Áfrika e a nível internacional inda ka sai ranking yeah me N ka sta mal pozisionadu. N ten mínimos pa N partisipa, ki N ta fla sénpri ki N ta pa N staba la, pa N ten mínimos, pa N bai pur direitu própi, pur méritu própi, bu sta ntende? Kel-la ki sénpri foi nha objetivu. Mas na na kanpionatu, tudu algen, antis di kanpionatu, dôs, três mês, ningen ka krê mostra se marka purki krê faze kel situason di susponsu, surpreza. E ma ami, N nunka N skonde istu, N ka sta na nha piku di fórma. Ma N ta akredita ma ma te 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 Paris inda N ta N ta txiga la na nha másimu, ok? Yeah. Na nha másimu pa pa N rakatxa sima ta fla. I i la, pur izénplu, óra ku ta fa fa bai pa stájiu, bu ta na kel épuka bu ta didika di di trabadju ku ten fetu ao longu du anu pa bu didika interamenti a a disportu, no? Não, não, N ka ta konsigi purki sinon N ta perde nha inpregu. Ah é? Nha inpregu, nha pon di kada dia. Asi, asi é difícil, mo. É super difícil. Mas já tive, já tive, sempre foi difícil. Sempre foi assim, ou não? Eu estou acostumado. Eu estou acostumado a ler, o que que leva pô, tá perguntando, mas pouca você tá dando. Você tá toma, ué. Mas é, não, não, não fazer esse programa, não conduz esse programa um pouco de forma descronológica, cara, não pega logo na, na, na desafios e campeonatos que faz, isso é um enquadra Gracelino Em termos gosi nu bai mas pa mininensa pa nu ben na tempu ki bo inda bu sta li kodje bitxu abo lia bu diskubriba es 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 Gracelino djo sabia ma ta jugaba ka bu era kes atleta asi mas ta ta koreba txeu na kampu ka. Ami era avansadu por akazu pa kodje bitxu mi era avansadu i I nu ganha txeu kanpionatu pamodi es ta mete la frenti pa mi ta kore rápidu. Ma mi tanbe era barulhentu pamodi kualker toki es ta gritaba ma algen dodu. Tinha moral. Ya, i senpri foi pasadu pa kodje bitxu i bons lenbransas mesmu. Nu djuga, nu ganha txeu torneiu pur isu. I senpri N xinti ma mi era kapas di ma N ta kore rápidu ô ma N ta kore, mas pelu menus N ta kore rápidu. I é inkrivel ki N ka ta djuga ton bon ben sima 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 nha primu ta nha primu ta fazeba mi kabali ma mi nha vantaji é ki mi tamanhu mi é rapidu nton ki N txiga era so pintxaba ku pe i ta entraba golu nton jardin di portu tambi foi sin ua jardin di São Jubel tambi era kabali be prontu Foi di kabesa era bon ma é bon ma futibol nton tipo a nivel profisional kandu ba pa Portugal Bu ka bu ka bu ka aventura no na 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 inísiu? N djuga primeru anu na na Grândola na ma si kalhar pamodi tanbe la komu é un é di kes sidadi más envelhesidu di Purtugal nton kes bedju ka ta seitaba. Abo ta tenta tra tudu méritu ku ten, bu ka tinha méritu nton. Simplesmenti bu txiga nun lugar undi ki algen era saidor, sa meste era un joven, kualker un. Eu mora un época na Santa Amaro, festival fladu ma baradu ma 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 fladu ma câmara fla para nomi ma kes primeru 50 podu na cartaz. Sema toda folha dura ta faze meme. Naquela época ki ba canta kel brother, mas que que mas ki ba canta depois ki ben um brother ki ba subi ki ajuda el canta também. Queria fazer um meme, queria um meme. Alguém na comentário ki poi. Fla, Vito, Vito, Vito ke txoma no. Vito ke txoma kel brother Carter. E vindo. Vindo. Ka ta lembra kel meme di mi? Vindo, Não, não, vindo que ata canta. Que ata canta depois brother bai deu segunda voz, bah dimas. Rapaz escreve na comentário, mo. Eu quero falar, aquela cre câmera abre candidatura. Quem que quer participa? Esse foi um de que 50 que vai candidato. É certo, ele foi dia de de contisse coisa. Uh, outra coisa que da marca Tarrafal é que esse concurso de, de feio, concurso de cume. Nunca sei se você chega de de sentir aquele momento de Tarrafal, se ainda estava ali. Não, não, não. Que tempo de, de casa cinema. Casa cinema, tinha show evento. Lembra show. Miss, que as, Yeah. que as Miss ta fazeba, uh, que as de Rádio Praça. De, ainda lembrava, não estou a usar show. Yeah. Nós 10 escudo na Rádio Praça para não goza alguém com, com música. Direto. E então, ou então, foi incrível o meu momento como, como criança, porque sempre acaba sempre capta algumas coisas positivas, Yeah. então cresce sempre. E, e nós no Tarrafal não foi livre, tempo de, de. Sukundida di kes brinkaderas di tudu ami. Kela ki foi bus brinkadera enkuantu na infansia senpri foi kel la bu brinkadera? Senpri, senpri, senpri. Tipu era bu fazia karu kes asi, karu lata kes asi? Não, nta pagaba go pa faze bo. Ah é? Kara bom ma nta pagaba pa faze karu. Kara bom ma dizenhu ou skrebe bunitu ma kara bom tambe. Enton ta pidiba mesmu karta pa namorada, nha irmon ki ta faze, ta kobra mi tambe. Foi, pasa vida ta paga. Nha irmon, ka ta leba. E ta kobraba mi pa skreveba, e ta kobraba mi pa lebaba, pô, vergonha di leba. Enton era un investimentu grandi. Bu tinha empresário dentro di kasa ku da konta, enton. Era pa poi el bu empresário desportivo. E ta ganha txeu dinheru ku nos. Bu studa li nton ti fin di désimu sugundu li? Antis di bu bai pa Purtugal ô más? Sim, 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 faze nha, nha désimu sugundu li na nos skola li, na nos liseu. Bo mo ku ba Purtugal? N ba Purtugal pa N fazeba kursu ki kantu ki nha irmon da konta, el fla, N ten ki ba buska-u. N ba fazeba kursu di agronomia, nton un dia N fazeba videochamada, agronomia é kuida di animal i sta na agrikultura. N fla, Bo ta sai di ka, di txada, di txada li. Di Lagoa Gêmea, tu sai di Lagoa Gêmea pa trabalha lugar di branku, ben bu tera então. Então foi, foi nha curso di nível 3 ki ki N ba fazeba la na Grândola. Então kel ki li leba-m Portugal, mas foi algu interesanti. Komu, komu, algu ki N gostaba tanbe, N gosta inda, ok. I é algu ki N kre tanbe kontinua ta faze pa rapor. N ta atxa ma é bedjisa, ó, kel algen ta beja ta buska senpri tera pa N ta volta kre, N ta atxa ma nu ta kre more ku nu beja, pamodi é tera ki N ka ta kre ba kultiva gosi ku planta ki di kel-la, oia planta ta labanta, ô sa ta oia sol ta deta, é morti kre ki nu ta buska. I mo ku ta odja Purtugal na épuka ki bu bai anus atras ku gosi ki bu ta ritorna, gosi bu ta vive fora di Purtugal, Mo ku mo ku ta ritorna, mo ku ta xinti Portugal? Sta mesmu, sta kel mesmu klima, mesmu sena? Muda txeu. Portugal era más fásil ser alunu, era más fásil ser trabadjador na Portugal na altura, porque bu ta viveba ku poku na Portugal i trankuilamenti. Era más fásil viveba na Portugal? Era más fásil, fásil viveba na Portugal antis. Ta lenbraba mi ta pagaba 77 kontu i nha kaza na Portugal na altura i oji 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 é 700. 700 Eu tenho que pôr mais X zero. Rendimento mínimo é pa kel ta arredonda kel valor la. Oji ka ta konsigi vive na Portugal, ma pa mi Portugal é sugundu Cabo Verde. Né? Yeah. Portugal é sensason ke ta dan é sugundu Cabo Verde. É, é tranquilo, é diferente ambiente é ibérico, nos é mais é mais vivo, mais alegre. É um país ki ki ganha txeu, empreende txeu. É um país ki ta faze-m txeu falta. N ta fla sénpri si ka si ka fosi pa Kabu Verdi, é Purtugal ki N ta gostaba di staba. Yeah. N prende txeu, es inxina-m txeu kuza. I mo ki minis, kes novatus sa ta bai si? Mo ki sa ta txiga zona la? Na Purtugal? Yeah. Mo ki sa ta txiga? Si, si, si sa ta risepsiona, si sa ta festeja, si sa ta atxa dinheru na rua, si. Não, me, odja, N sa ta odja algun dinâmika ki pa mi é interesanti ki sa ta kontise gosi. Pesoas oji sa ta kumesa fla ma e ka kre bai stranjeru. Antigamenti ba stranjeru era un luxu. Oji é un kuza ki pesoas na un mes sa ta rapende di sta la. Pesoas ki ten ses nogósius li, ki sinplismenti é pamodi tudu algen sa ta bai, sonhu di primus di kel-li dja bai, sa ta odja realidadi diferenti na stranjeru i sa ta odja realmenti nos téra komu nu pode nu pode invisti li, nu pode fika li, nu pode, nu ka meste sta buska la pa nu traze. Porque dja sta li alguns kuzas. Então, sa ta, sa ta muda un bokadu di mentalidadi na kel aspecto li. Me, nu sa ta perde txeu, txeu masa di, di, di pessoas também ki sa ta Yeah. viaja, como hoje é mais fácil. Mas N ta acredita ki si porta, às vezes simplesmente atxa por, por, N ta atxa ma é más por proibição. Tudu algen gosta di spreta undi ki ia, undi ki tudu algen sa ta fala del. Yeah. Entende? Porque si porta fosse aberto, Oji Pesoas ta ba ta binha más fásil. Ka ta fikaba tantu ténpu, ka ta ta binha mésmu. N ta xinti kel-la. I i es bai tipo más pa kiston di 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 studu sin, ô es bai pa otus trabadju si kalhar ki ka ten donu nel. I nton é grandis atleta li ki óki bai la, ô nton ta bai non pa algun benefísiu pa ba kontinua kel ki el ten komu don i talentu, má pa faze otu trabadju tanbe na mundu di arti tanbe ta kontise txeu. N ka sai si ten lamentu disu, si bu ta atxa ma Kabu Verdi devia serba es sen fonti ki ten produzidu grandis talentus i nu ta konsigia exporta-s pa fora pa es baba reprezentaba na na diferentis modalidadi i konsentuaba u ki es ta fazeba li oji di forma amador o purki ka ten dinheru pa paga-s. Ma la ta pagadu un grandi, ta pagadu atleta, pesoas ta vive di, di disportu, memu vive mesmu, ta ntende? Bu ta atxa ma é pusível faze es es ponti li, es es relason li? Kuzê ki ta falta pa kel-la kontise? N ta pensa sénpri, N ta atxa ki na na Kabu Verdi nu ta brinka, sô brinka monti bês na di disportu. Instituisons ta faze promosons di disportu, ok? Mas acho ki nu ten un papel diferenti. Mésmu sosiedadi sivil e ten un responsabilidadi diferenti, família e ten un responsabilidadi sobri sobri. N ta fla sénpri, nunka nu debe mata sonhu di un kriansa. Tudu kriansa ten un sonhu, mas nu devia jeri pa ki kel sonhu e e ka muda di se foku, mas e ten un lavajen au longu du tenpu. Bu ntende? Un lavajen di rialidadi. E torna rentável. Rentável. Bu sabe pamodi? Pamodi odja li, nu ten, anos nu ka meste inxinadu faze disportu pa nu fla ma nu gosta di disportu. É ka algu ki nu, nu, sima ki nu nase ta faze-l. Nu ka meste. Às vezes nem bu ka sabe juga bola, mas bu gosta di juga bola. Nem bu ka ta obrigadu. Nem bu ka ta obrigadu. É kuza ki na Trunku ka bu na txada ku ku bola, kila ta rapazinhus ta brinka, ta ta riuni, ta faze ses jogu. Yeah, so pa bu rapara ma si nu faze-l kel ligason, kel linha entri disportu i idukason, nu ta ganha txeu. Sabe pamodi? Só un izénplu, imajina skola di Mangi la, alunu pa entraba na skola di Floriano ô skola di Txonbon ô skola di Kodjibitxi ô skola di Ponta Gatu, e tinha ki ta tinha pelu menus 15, 15 valor di skala di 1 a di 1 a 20 na matimátika, na jiografia. E ta e ta rakatxaba. Ta rakatxaba mas. E ta rakatxaba. Ami si bu flaba na nha tempu ma N ka ta faze atletismu ô ma N ka ta jugaba bola, si N ka traba bo nota, akredita ki N ta nhemeba livru, N ta nhemeba folha ti ki N traba algun kuza. Ta ser midjor alunu di turma. Kel ligason ka sa ta fazedu, nu ka sa ta odja diferenti. Otus, otus izénplu ki N ta dau, N ten txeu atletas ki N konxe, tantu di futibol, basketibol, ta ba ka, ta bai pa pa stranjeru di di skala di 10, skala di 10, 2 ta konsigi ô 1 ta konsigi. Yeah. Bu sabe pamodi? Pamodi es ta kumesa ta entra na futibol prufisional, es ta kumesa ta ganha 50 skudu. Di kel 50 skudu, sima ki es ta odja ma bu sa ntende nunka es pega kel tantu montanti ô es ka sabe kuzê ki es ta faze ku kel montanti. É sima bu da un un trópa un trópa não, bu bai la la ku djibitxu la bu da nha primu ki sta xintadu rapodja-l la, bu da-l un arma dentu mon. E ka ta sabe si é pa da tiru, si é pa guarda-l ô si na mumentu di insiguransa ki el debe uza-l ô nau, bu sta ntende? Então kel preparason la devia kumesaba na skola dja. Skola devia mostraba, skola di futibol, skola di tudu, tu kumesa ta prepara atleta pa se avenir, pa se futuru, sa ntende? Prepara-l kuzas ki el ta inkontra, difikuldadis ki el ki el debe infrenta, prepara-l, ba ta insaia-l. Anos pa nu ba pa nu trabadja komu komu na tekniku di elevador o eletricista, nu ta ba pa un skola di formason pa nxinanu ma nu ta leba xoki nu supoi. Si nu pô na boka, nu ta leba xoki si nu pô dedu nel. Enton mostra-nu, purki nu ten stadu ta mostra disportu di un forma mutu más amador. Nu debe divirti, rispeta kunpanheru, sin, nu debe faze tudu kel-li. Mas tanbe, si bu kre konsigi algun kuza, sakrifisa algun kuza, rispeta algun kuza, bu sta ntende? Muda kel sináriu, torna kuzas mutu más atrativu. Pur izénplu, korida na di atletismu. Pamodi ki ka ten mundu di algen? Ka ten mundu di algen. Bu sabe pamodi? Pamodi korida di Santa Amaro, pur izénplu, nu ta faze-l la di Txada, ta ben tirmina li na Mangi. Óki ki txiga la na Mangi, la ki tudu algen kre odja. Má nu podia fazeba el diferenti. Nu podia fazeba un korida di sidadi, pur izénplu. Podia faze-l. Sénpri, sima kel-la. Sima kel ki fazeba, né? Ki ta pasa frenti kaza di algen. Ki ta pasa frenti kaza mamá ki sa ta sai. Sa ta, mamá sa ta da agu pa ken ki ka sa ta aguenta, ki ka sa ta konsigi. Bu sa ntende? Un korida ki populason ta kumesa ta intiraji ku el. Purki si bu ka torna disportu algu atrativu, algen ka ta bai paga-u pa e pua odja. Primeru mostra-l, promover di kel manera mutu más na na sosiedadi más fásil pa pesoas sa ta odja. Ten kuzas mutu interesanti ki nu pode faze na Tarrafal, pur izénplu, liga disportu a kultura, ok? Prova di orientason é un é un di grandi izénplu. Prova di orientason é un prova, pur izénplu, pa família, a partir di 8 óra es pode ka janta, nu faze un prova la na la na prasa ku un partida undi ki nu ta dadu un mapa, pur izénplu, i na kel mapa nu ten ki ta bai, mapa ta fla bai na kaza di un sinhora ki foi un mudjer na kultura, na batuku, na na finason, i la la dibaxu di si podjal sta un kualker un kualker imajen, bu ten ki ta panha kel imajen pa bu liga na kel otu, e ta dau un otru ligason ku kaza di Rick Simboa e poi ta da un ligason la txonbon. Nton ten pesoas na mangi ta dinamiza disportu, korida entri família. Mamá, kel-li kuzê ki sta ta fla pa nu faze? Papá, kel-li kuzê? É pa nu faze kel-li. Bu ka meste présa pa bu faze-l. Bu ta faze-l en ténpu i di un fórma mutu más atrativu. Bu sta ta konxe kultura, bu sta ta konxe bu país, bu sta ta konxe bu vida, bu sosiedadi, bu sta konxe bu família, bu sta ta konxe, bu sta ta interaji disportu di un otu. Di un otu forma, sa ntende? Izisti munti forma di, pur izénplu, nos nu ten un Grasioza la. Ten Grasioza ki nu ka sabe nen kaminhu mo ki nu ta subi pa la. Ami, mi so, N ka ta konsigi subi. Si N bai, N ten ki ta pasa dia interu pa N diskubri mo ki el ta subi. Sa ntende? Faze prova di pa la, trilha, trilha, nu pode faze trilha, nu pode faze prova di orientason, nu pode kria obijetivu, pur izénplu, ken ki subi Monti Grasioza ku un panu branku, un bloku. Pa ser más pisadu ideia, e ten tudu dia ki un pesoas kre faze un skalada a Grasioza, e tene la na Kamara Munisipal un xis i kuzas ki ten ki ta subi riba, ki un dia nu pode subi la, nu inkaxa-l, e fika un imajen bunitu. Sa ntende? Un painel o un kuza ki ka ta da nen pa rinka, ben soladu, nu gosta di rabenta kuza la. Sa ntende? Pa nu kria imajen, pa nu kria, pa nu sa ta dinamiza, kria kaminhu. Kaminhu ta fazedu através disu. Kaminhus ta fazedu através di kes pekenus perkursus e pekenus kuzas atrativus ki nu pode kria pa nos komunidadi. Mas N ta fla senpri, oji en dia kada algen kre faze si klubi, kada algen kre ten si skola, un kau ton pikinoti, kada algen kre ten si akademia olinpika, kada algen ten ki Kada kada komunidadi kre ten di sel. Ma nu pode ten un ki ta sirbi pa tudu, sa ntende? Nu pode ten un skola ki ta la di Benfika, nu sta fala di Benfika, Benfika di futebol, ten Benfika atletismu, ten Benfika ten basketibol, ten Benfika di tudu ki ki no entantu ku disportu. No nu pode ten isu tanbe dentu di nos komunidadi, un klubi ki ta abranji tudu. Sa ntende? Ki nu ka meste, sa ntende? Ami, pur izénplu, N ka meste uza nha nómi pa N sa ta faze, pa N sa ta dizenvolve atletismu, sa ntende? Pur nha nu ten un klubi dja ki sa ta faze kel-la, sô nu ta tenta kanaliza nos forsa na kel. Ten muitus ideias, muitus kuzas ki nu pode faze pa disportu, má N ta atxa sénpri ma na Tarrafal nu ten un prubléma ki é nu ka ta uza kel ki é di nos, sa ntende? N ta da sô un izénplu, ten un grandi amigu di meu, ami N forma na komu coach sportivu, N ten un prujétu gosi di coach, N ta bende coach online. Sa ntende? N ta bende pa mundu fora planus di treinu, planus di alimentason, mo ku debe kuida di bu korpu i i mo ku debe faze izersisiu. Monti pesoas ta kre faze disportu ka ten noson modi ki es ta fazedu, sa ntende? Enton nu pode uza atletas pa kel pa kel kel fins la. Ma N ta atxa ma na nos sosiedadi nu ka gosta di uza pesoas ki é di nos, nu ta prifiri sinplismenti pa N splikau izénplu. N ten un amigu di meu ki e ta da formason di atletismu li na Kabu Verdi i nu faze atletismu tudu nha vida, tronku kabal, ok, ma é grandi, bu sta ntende? Só só pa splikau ki as vezis nu ta nu ta alinha, bu sta ntende? Sinplismenti nu ta panha un komu el é purtuges, e pasa N sa ta fala mesmu di kiston rasial, bu sta ntende? Nu faze formason igual, ma mi N ka ta da formason. N ka ta da formason, N ka ta txomadu na Kabu Verdi pa mi da un formason. Sa ntende? Enton, tudu kel kuzas di mi trabadju, ma mi ten gana pa N konvidadu pa mi Kabu Verdi. Yeah. Gana pa pa N lig pa N ligadu pa N fla, bu kre ben li, bu kre N kumesa ta trabadja ku kriansa. Ki na otu si na otu situasons di otus atletas ki nunka ganha midalha ta txomadu pamodi kel é un forma di traze ajuda, di traze di traze. Oi, pur izenplu, N tive na São Miguel i N akaba ku faze un kontaktu ku di Santa Cruz, kontatu ku un vereador di vereador di disportu ki ka sabi modi ki ta konsigi atxa kontaktus pa e fazi pista di atletismu ki es sa ta buska finansiamentu, finansiamentu orsamentu pa pista di atletismu i mi é ária ki mi N konxe, é ária ki mi fazi, mi na Purtugal tanbe N nasi na klubi ki nu kria desdi inísiu un pista, un klubi i tudu mais, sabi tudu kel kriason la i N sa ta fasilita kel Kel elu, sa ntende? Enton nu uza pa nos komunidadi, nu uza. Enton, pesoas ka gosta uza algen purki sinplismenti ta paira txeu siumis. Má sima N fla, mi sta pa. Kel-la ka ta leba-nu nunka. Nos é burro otário, que ta poi kes kuza na, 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 na mesa pa ser um entrave pa, pa progredir, você entende? Porque Gracelino hoje, ele é um nome, você entende, que tanto Gracelino e tantos outros que não tem a nível de Cabo Verde que sabe que pode representar, tem que pode ser, que pode usa, se mano tá falando, usa, que seria um nome assim, mas tem, ou então tra proveito de aquela pessoa ou de aquele que faz para ter visibilidade ainda maior ou para contribuir ainda maior para tipo, gostamos de falar de turismo, né? Turismo desportivo tem que ter uma referência, você entende? E dentro do desporto, dentro da área de atletismo, tem Gracelino, que pode se usar como tal, você entende? Porque hoje representa a nível mundial, se calhar o país que pessoas que estavam lá na bancada que não sabiam o que é Cabo Verde. Ou então que a tua televisão, que a tua tá já, tá, mas que se brother brother sei, entende? Esse Gracelino é de onde Cabo Verde. Então começa a pesquisa, sabe quem é Cabo Verde. Se calhar tem centenas de pessoas que bem com os Cabo Verde depois que hoje outra ganha uma medalha, mas entende? Na única Copa Mundial. Você entende? Que forma indireta ou diretamente consegue fazer com que as pessoas bem descobrem Cabo Verde. Então, ali na área de esporte, eu não sei, tem, mas na área de música também, eu tinha Cesar Évora que faz, e outros nomes também também para fazer com que fazer aquele ponte com o Cabo Verde. Então, tá chama meio inteligente qualquer pessoa que tem como fazer isso torna ainda mais, vai entender, mais fazer mais buzz ou faria, mas assim, então é importante, mano. É bom, mano. Sempre que mas isso sigma que é, hoje em dia só está acontecendo, é mais fácil ser humano hoje criticou do que elogiou, você entende? E às vezes Simão, tem um amigo meu que está falando, nós todos nós é um eterno psicopata. Não tem psicopatia dentro de nós. Mas psicopatia não ou não está educando, é que sai. Quando alguém com raiva está pensando sempre mal. Você entende? Não está educando porque é errado. Automaticamente não tem aquela ligação, não. É raro coisa que você pensa, é coisa que nunca te faz. Mas, acima, por exemplo, não se sentar por cima, não está de para a primeira coisa que te ah, que cabelo está amarelo. Você entende? Em vez de não está de para fora, o rapazinho está direito. Você entende? Nunca tem que reação primeiro de flow coisas direito. Por isso mesmo que antes de programa se tojava aquele vídeo que em quer me tá cai na corrida. Eu tive que mostrar aquele vídeo lá na praia, né? Como uma forma de introdução. Canto da barriga na chombo nem cai na minha primeira competição, tudo alguém tá ri. Mas mete minha última competição que ganhei medalha de ouro, ninguém pouco alguém tá ri. É mais fácil o ver alguém naquela situação ali de que de outra maneira. Então não deve simplesmente hoje coisas de outra maneira para nos desenvolver nossa comunidade e nosso. Aquele, né? Aquele? Aquele. Aquele. Não, aquele outro. Aquele. Aquele que era, né? Aquele era na Portugal. Foi a primeira prova na Portugal, é? Yeah. No campeonato de Portugal. Era na que cidade, assim? Foi na Lisboa, na cidade universitária na Lisboa. É perto do aeroporto. É, fica perto do aeroporto. Solução de avião. Ah, bom. Ela que avião começa a dizer. Ah, incrível. Então, na altura, não para Belém, né? Belenenses. É a primeira prova. E está te sentindo, mas se calhar isso é fácil. Quem se está te acompanhando. Nunca tinha noção de quem está a partir rápido, mas não tão rápido. Me importa 100% rápido. Então, que te chega na acelerar tudo, começa a subir na últimos 100 metros. Então, te tinha corpo, tu começa a abrir, então começa a abrir braço, acredita que em casa, acaba ali bem. E então, é tudo descoordenado, lá, assim, corrida, esta tabra. Assim, estava corredor de, ainda com aquele teórico de corredor de Cojibicho. Yeah. Lá é igual aí dentro, mano. Agora faz, afinal nunca te chega faz. É. Uau. Né, Chong? Mas mesmo aquele sorriso, quando tu ganha medalha na 2016 lá no Brasil. Porque ganha na mesma, você ganha e termina. Não consigo, sabe? Passa a meta. Terceiro lugar. Interessante. Aquilo aqui, de prêmio. Yeah. Kel é nton é un di kes prova markanti na na bu perkursu komu atleta. Kel-la i kel di Riu pa mi é di kes midjoris prova, sinplismenti el ta mostra-m kuandu ki N diro N foi dirotadu i sinplismenti kuandu ki mi N vense. É un é un tranzison ki mi mesmu N opta pa faze. N ka dizisti purki N ta lenbra na kel altura la tudu ami éra di kes atletas kantu N entra la di kes últimus i mi ka ta txomadu pa provas. Mas a partir di kes semanas la N akaba ku foi xamadu purki mesmu fikandu na terseru lugar N akaba ku arakada un pódiu, sa ntende? Yeah. Minha queda e tudo mais. Es oi realmente mantém como aproveita. É simplesmente é preparação e tudo. Que tem coisa que não tá falando, nós às vezes nós, nós não tem talento nato, mas talento se o trabalhar com o tempo é maior. Se o trabalha com esse talento que nós meninos, por exemplo, têm ali, acredita que talento, é, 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 se o trabalhar, é, tá, é, tá, é, tem tendência na, na diminuir. Yeah. Boi bom, boi bom. Muito bem, então, muita gente tá falando, boi era bom. Pa modi kusa assim, então, Yeah, boi era passar bom. o tempo, boi era bom, né? Então, se o trabalha, usa se o trabalho hoje, hoje minha corrida é muito mais tranquila. Yeah, Foi meta isso é ainda nem que tranquilo. chega, ainda nem que chega a meta minha, só te relaxa o corpo, sabe? entende? Tudo isto para mostrar que nós Eu evolui. A gente evolui. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau. Minha corrida era de, de um metro e de um metro e meio, um passo a fazer um passar de 12 metros. Tchau. Yeah. Então, eu fico até corre mais acima cavalo, corre mais elegante, mais cabeça levantada, porque se preocupa, corre assim, riba de corpo, riba de força. Hoje minha corrida é mais solto, mais econômico. E tudo isso tu aprende com técnica, Disciplina, né? com disciplina e tudo mais. Sacrifício também, porque Yeah. se o que fazer, o que chega lá. E hoje, tudo corre direito. E aquilo é uma prova também de 400 metros na, na Austrália. Foi na, na Brisbane, na, na Austrália, foi incrível também. Yeah. Tinha gana, vou já canguru também. Esse, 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 esse viaja para o mundo, tipo, fazer o descobrir seu lugar, seu coisas que está no, na coisa de bicho, é, às vezes, difícil olhar, não? Você acredita, mantive na ilha, ilha de Reunião. E mas lá tem algumas palavras que é igual que nós, crioulo, É. tem algumas palavras de ali. É incrível, você tá, nós tá fala do outro lado do mundo. Ok? Lá abaixo de Madagascar, lá abaixo de, da África do Sul, eles têm seus crioulos nativos. Esse Yeah. crioulo tem algum parência com algumas palavras que nós não usamos ali. Portanto, só hoje, linhagem e coisa que Semelhanças, te né? descobre às vezes ao passar o tempo e coisas que bota que às vezes bota gente, oh, Cabo Verde é centro do mundo, mas não, o mundo é que só ali, Não, não. entende? Bota gente com de bicho, também senti com de bicho, quando sei que vai praia, que não é caro, teu, fala, não, mas filha, que sou com de bicho que é bonito, sabe? Yeah, só vai para ela, assim, não tem diferença. Não tem diferença. Então, pô, abre mente, para boa o mundo de outra maneira, por respeito ao ser humano, com bom como ser humano, por respeito ao próximo de outra forma, Yeah. para ter aquele, aquele coisa de preconceito, racismo, tudo aquele coisa aqui também com o ismo que não está a falar, que acaba com a paga de momento, porque o passa até hoje mundo de outra maneira. E desporto leva a concha, a concha a mim também. O desporto levou a concha boa. O desporto vai ser um papá para mim, sabe? É, é acaba com educou, é acaba com mostrou o de respeito. A minha falou, quando um começa a ganhar, ganha campeão de, de, de mundo para Portugal. Para a primeira vez, passa a treino tarde, mó papá de bola, tá entendendo? Chega um dia que entra, fala, a partir de hoje, que treino comigo. O melhor atleta ali, mano, que só treina comigo. Yeah. Amor, é mais bom ali que treina comigo. Eu falo, não, vou ficar mais bom. Mais bom é aquele atleta que chega na hora. E mais bom é aquele atleta que tá pensa naquele outro e que tá fazendo coisas para equipa, você entende? Respeita o próximo. Ser atleta é, é além de pista. Ser atleta é xinte atleta. Se manda falar quem que tá nascendo na diáspora é um cabo-verdiano porque tá xinte Cabo Verde. Basta o xinte cabo-verdiano, boi um cabo-verdiano, você entende? Então, e é aquela que, que me leva no desporto, aquela que me empreende, é aquela que ainda consigo transmitir também, sempre nas jovens, de que o sonho é para além de monetário, o sonho também é além de dinheiro em si. Yeah. Tem muito alguém com dinheiro que tem, que tem tudo. Ok? Tem muito alguém que que está criando alguma coisa que está então tudo que não pode conseguir, não pensa, amor que não deve traçar. Porque às vezes felicidade se não, não acaba de frente estado de espírito. Em estado de espírito é te renova a cada momento. E é assim que não eu faço na vida também. Yeah. Mente no vencedor. Pessoal, que ele é... É depoimento di un vensidor, un atleta kampion di mundu. Nhos ki sabe, si nhos ka toma komu konsedju pa nhos midjora nhos vida, nhos ki sabe. Gosi sta na moda é agendamentu, ki tudu algen na Kabu Verdi sta atrás di agendamentu. Pesoas ka ta obi oportunidadi nes tera li mas. Ten un, sei lá, aves oportunidadi sta li si na porta. Bate flu, flu sta xintadu sima bu sta la. E rapaz da xikotadu, ma e papia bunitu go. E fla ma stranjeru é mar di oportunidadi, ka mar di roza, ten mar di trabadju, mar di oportunidadi, ka sima e bai la e pode trabadja realmenti. Ma li Kabu Verdi ten mar avontadi ku pexi, ma ningen ka kria piska. E no sta di kosta pa mar. Ya, algen ba, algen ataka-l. Tevi algen ki ba fla-l ma e ka fala fixi. Ma tipo. Entende? Mas fala dretu. Você entende? Uma vez nu ta txuki pessoas ku kes kuzas aí. Às vezes, às vezes, tipo, tipo, nu ka ta odja, às vezes, pô, kuze ki ta kontise na Cabo Verde é ki mal se poi na kabesa, ma es ten un kaza dretu, ou karu di luxu, mas so es ta konsigi standu la fora, ser imigranti, entende? Ki se kalhar é kuzas ki es dura ta ta bendedu kel sena li, ki é natural, ba ta intende? Nton, difisilmenti es ta ben konsigi kes kuza li, li, ô es ta ben didika pa es konsigi algu li, ba ta intende? Es ka ta kridita ma es, ma es ta konsigi, dja es poi na kabesa, no, mi N ten ki nbarka pa N konsigi, N ten ki kel-li pa N ser felis. Nton, mésmu ki li alvês bu pode, ba ta intende? Má dja bu poi na bu kabesa ma é la. Deus ta djuda kes ta pode visti es ta bai. Es ta bai. É sério, pa nunka es ka ta konsigi-l. Nunka bu ka ta konsigi. Se bu poi un kuza na bu kabesa, nunka más bu ka ta. Ka ta bai. Ma é, é, ta fla sempre é triste porque uns é, é oportunidade que ta busca, uns é ta busca sair de kel linhagem que está, outros simplesmente porque uh, é ka kre pega na nada di li pe trabadja uh, kel recurso, pamodi dja si cabeça sta li kel outro lado, si primo, si tio e tudo mais, mas nu ten imenso coisas que nu ka sa ta aproveita. Uh, N tive ku presidente da república ontem, e fla ma anu nu ta vive di costa pa mar. Di tudu manera nu ta vive, nu, nu ten mais mar di ki terra, mas nu ta vive di costa pa mar. Desporto na mar. Ou na mar u ka meste construi um, ka meste construi campo. Só ta imagina, tem desporto na mar u ka meste construi polivalente. É grátis. Mais barato. É boa, ué. É boa, ué. Nada, ué. Então tem muitas coisas que nunca se aproveita. Se não tem mais mar, esse futuro está na mar. Então, para onde que nunca te vira para mar? Para não hoje mar, não te vive de costa para mar. Não, não. Às vezes é, é incrível como às vezes te casa não quer pôr de costa para mar, sabe? É estranho. E, Agora, nem água potável para beber, que tem. É difícil. Fala, água que tem, água lá sempre. Que se aproveita. Mas nós temos a nossa realidade. Pessoal, hoje com o Gracilino Barbosa. Gracilino, obrigado por estar ali conosco. Xandro, obrigado por fazer esse, esse ponte de trazer esse campeão de mundo. Carter, hoje não sei ler. Não sei se você consegue fazer assim, mas a mim é importante para mim. Sempre tem pessoas referentes. Que... Pode ser um campeão do mundo. Yeah. Pode ser um campeão do mundo, mas o que está fazendo, você está você tá, você tá de outro lado, porque você está repara o quanto que essa tá essa tá entrando na nossa. Você entende? O que você está fazendo como jovem e que sempre vou fazer. Você entende? Então, outra hora que você está para ver com o esse meio que está espera o que está vi. Porque no fundo, no fundo, sabe muito bem o que é que está sentindo. Vou como artista, você tudo aquele, tudo aquele cenário ali. E vou te reinventa, você entende? E um homem ou que te reinventa, que tem como dar errado. Não. Esse man tive a minha primeira namorada e falou, então fica com você com um vou botar racate. Porque que nunca, eu nunca consigo, nunca. Mas aquele, aquele mural. Mural que tem, eu com mural. A mim, a mim costuma comprar um telefone, foi na Paris. Vai comprar um telefone, a mim sabe aqui telefone, ainda compra, sem indeciso. O vendedor sala te apresentava o telefone para outro alguém, era o Nokia, e pai. E pai é Nokia, e dando a coisa assim. E vira. Aquele aqui Não, nunca sei se trabalho bom ou não, mas pelo fato, não faz Aquilo que quer. O bom vendedor, às vezes pode por ser cavalo, mas às vezes vendedor é bom, mano. Então não tem vaca sai, não tem vaca sai. Que não é ter zarasca. Então é isso, que não ter sucesso que aparece ali na porta, bem que faz uma boa representação, você entende que ser basta o fato, não estou falando, não basta o fato de não ser presente num evento grande, você entende, junto com atletas grande, já é uma coisa maravilhosa, você entende, um palco de aquela. Ta fla, klaru, é un parki ku sonhu di kualker atleta. Mas oji bu ten por méritu sta la, purki bu ten konpitênsia, purki bo é bon tanbe. Bu sta ntende? Bu sta reprezenta un nason. Mas ku ti ki fla un terrinha, mi un rapazinhu pikininu ta reprezenta un terra pikininu. Nton, é kela orgulhu grandi, un orgulhu ma tamai. Nton, susésu y maltas, Gracelino sa ta prinda bota. Nhos, nhos, nhos da spirienti, nhos, nhos panha buleia, nhos panha spiriensia. Ken é ki ta konsigi faze iventus ki pode traze Gracelino pa partilha spiriensia ki el ten? Bu sa ntende? El é, é txeu inportanti isu di sta en kontaktu ku pesoas ton vizível, ton real, bu sa ntende? É ka inposível N ta atxa ma ten kontatu ku Gracelino pa fla, Gracelino, ten iventu ki ben i sta juntu ku. N ta atxa ma é maravilhadu ku sta ta faze kel-la. Bu sta ntende? Ma ma pa ten iventu pa kontise kel-la, até purki maltas meste insentivu pa akredita, pa da kaminhu, pa mostra undi ki sta porta pa bai, pa abri porta di ses felisidadi, ses sonhus pa realiza. N ta atxa ma bo é dja abri alguns portas, nton inda bu tene xavi ki bu pode pasa pa kes ki inda sa ta prokura-l. Não, mi inda, N ta fla senpri, mi inda mi é joven, Yeah. mi é eternu joven y N ten txeu pa N faze. Sabe, N ta fla senpri ser umanu ta reinventa senpri. Yeah. Bu ka dexa sonhu, sonhu, sonhu ten un sonhu ku ta realiza, ten sonhus ku ta kumesa ta ta reinisia, ta ntende? E nos é mo telemóvel, ta sta sempre ta atualiza. Então é kel ki N ta faze. E aproveitando kusa ku bu fla, e manda un bokadu di rekadu tanbe pa nos, pa nos guvernu lokal. N tive na tudu kamara, menus na di meu. N tive na tudu kaza, mesmu na nha kaza, menus na nha kaza. E nu debe kanaliza kes kuza li mas. Ami N ta, nunka N tive un tete a tete ku vereador di disportu, pur izemplu. E sempre N ta tenta faze un, tenta bai, ami, bu sta ntende? Porque N ta akredita ki ten txeu kuzas ki nu kumesa faze, txeu ideias ki N kre poi en prátika, txeu projetus ki N poi en prátika. Ka ker dizer ki é é di es di faze, N sa ta fla ma é di mi di faze. Ma sinplismenti bu ka pode sa ta ba aruma kaza di kaza ki é di nos bo so. Nu faze djuntu e nu tenta faze djuntu porque Nu ta, nu ten ki ta pasa di, di kel sináriu di fla, Fogu, Tarrafal ten txeu, Tarrafal, Tarrafal ten txeu. Kel diskursu, kel diskursu. Kel diskursu di kanpions é na Tarrafal. Kanpions é só ora ki ser kanpion, não. Kanpions nu trabadja-l pa ten más txeu. Pamodi el ta traze turismu, ta traze disportu, ta traze investimentu pa nos, pa nos komunidadi. Pamodi Grasadinho sta kriadu si loja di bende pastel li na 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 Kodje Bitxu é é bo ki sa ta traze gentis ta ben di Sisian visita y dipos ba toma un un koktel la di baxu la Sisian antis di es entra praia o antis di es viaja y nu sa ta bende automatikamenti nu sa ta faze ta jeri ikonomia N ta fla senpri ki mi é par distu purki munti bes nu gosta di odja kuza grandi bu ta ntende un otel ki investidor di Estados Unidos, di China, akredita ki N sta fla-u kuse ki ta kontise. Ami N ta trabadja mó dor na stranjeru, N ta ganha 50 eskudu. N ta ben ku un investidor ki di ki di Portugal ô di Estados Unidos ki ten se ki ten se otel li. N ta pasa nha karton, nha karton di stranjeru, dinheru di stranjeru ta torna bai pa stranjeru. É diferenti ora ki bu é di li. Ok, nton nu nu djobe kuzas di é midjor nu Nu dizenvolve pekenus pekenus buteku, pekenus pekenus nogósiu, pekenus investimentus di jovens di li purki tudu ta jeri na nos na nos seiu di komunidadi. Nton nu odja disportu, turismu, kultura di mesmu manera. Nu ta odja di ki manera ki nu ta dizenvolve nos komunidadi. Antigamenti ta fazedu munti kanpanha di linpeza en komun, tudu algen ta daba si pipoka, adju, keli. Oji en dia pesoas ka kre da txeu, pamodi pesoas ta kumesa ta ta kre ta ten kel mudansa negativu na komunidadi ka nu dexa i ka sport sa ta kre kumesa na Tarrafal bu sa ntende enton tudu kel sinariu li nu ten ki ta kumesa-l gosi li bu sa ntende é ka pur si ki sa ta kumesa li enton ma mas nu devi nos tudu nu ten kel responsabilidadi sosial di sa ta tenta muda algun kuza i nu dexa di di ten kel di papia sabi so sabi no nu faze algun kuza nu tenta kumesa ta faze djuntu porque nos é kapaz di faze tudu na Tarrafal. Izatamenti! Rekadu mandadu pa rijistadu pa poi en prátika pa dexa bai, ok? Txoma Gracelino pa konferensia, nu faze kuzas, son, ses txeu jovens dinâmiku ki bu pode faze. Kes ki dizakredita e kaba ses kaminhu, mi na sta li, es kaba ba. Nton nu da spirienti, nu foi Tarrafal más dinámiku i nu da-l vida, porque un bes Tarrafal tive sertu ganhus ki dja nu perde ku konstranjimentu, kuzas ki tava ta kontise, ma é nesesáriu nu nu reinventa i nu toma pozisionamentu, nu da Tarrafal kel brilhu ki el merese. Nu da kes jovens izénplu pa es ka disvia pa mau kaminhu, bu ntende? I modi ki es ka ta disvia pa mau kaminhu? É si bu ten un riferénsia, bu faze-l sin ser notadu i da-l rikonhisimentu pa brother fla, no, brother la sa ta rikonhese, N trabadja tanbê pa N bai, xa N didika. Bu ntende? Ma si bu ten un kanpion di mundu, bu é un kanpion di mundu so pa fla mi é un kanpion di mundu i dipôs dipôs ka ten nada, ta fla, pa ke N ka ten ser luta pa rakatu pa N ser kanpion di mundu? Nau. Nka ten un insentivu. Nton ten ki ten insentivu, ten ki ten kuzas konkretus pa pa realiza, pa otus pesoas tanbe ten anbison. Nu meste ten anbisons, nu meste ten anbisons. Nton si nu ta ten anbisons, oras ki nu odja ma nu ten pesoas pa pa nu spelha, ki ten riferensia pa nos, pa nu sigi, o nau? Nton é kela, nhos fika dretu. Grasilino, si ten algun kuza pa fla más, avontadi. Não, não, ka txeu. Só. One love. Ya, kanpion.